Hai ripengrang, rimchaksotaia, nikgime ia video-de preposition-ni gimin ong·ataigen mo. Re·anggipa video an·ching preposition-ni gimin maimairangko skie ra·angachim. In, on, at, to, into, onto, from, for, by, of. Iarangko skiengahaba mo. Da·alde ia upon gimini gimin skie ra·angskana. Ia upon guaba ge·sa English preposition ong·a. Iaba ramram jakkalgipa preposition, nikgimina namen altubegipa, jerangan on-gipa iako ma·sie ra·manaha mo, iarangde ia upon-koba ta·raken ma·siaigen. Nikgimin jerangan on-gipa preposition-ko nikujachim, uarang skanggipa on-ko nichengbo, anga link-ko description-o on·atgen ia on-gipaniko mo. Da·ode on-ming ia upon-gipade apsan apsan dakaia. Exactly apsan inoba mamung gualani dongja, indiba on·tisa dingtanggrikani donga. Badiaba badiaba on-ni biapo upon-ko jakkalna man·ja, upon-ni biapo on-ko jakkalna man·ja. Indiba bang·bataon upon-ni biapo on-ko jakkalna man·aia, on-ni biapo upon-ko jakkalna man·aia. Da·ode maidake ia on aro upon-ara apsangrikachim, sentence-o maidake apsan dake jakkalna man·achim, ino an·ching niangskana mo, example baksa. Da·ode skanggipa example-ko niangna. Da·ode skanggipa example maikan gnok, jekai, the cup is upon the table. Iano cup ine agana an·ching charinggipa cup-ko miksonga ne. Ia table donga ine chanchibo. The cup is upon the table means-de ia cup-ara ia upon ine aganade kosak mo, ia table-ni kosako gate donako miksongenga. Lenggija skakgija, ia table-ni kosako gate donenga. The cup is upon the table means-de cup-ara table-ni kosako. Da·ode ia upon-ko jakkalgija iani ia apsan sentence-kon, apsan meaning-kon, upon-ni biapo on-ko jakkalatnaba man·skaigen. Jekai the cup is on the table, on the table. The cup is upon the table ming the cup is on the table exactly apsan ong·aia. Mamung dingtanggrikani dongja. On-ba ian kosak, upon-ba ian kosak ka·aia. Nikgimin jerangan on-ko ma·sia, ia upon-koba ma·siaigen. Nikgiminsa anga on-ko nichengbo nimina aganenga mo description-niko. Da·ode second example-ko on·angskana, ka·machibana. Jekai, the laptop, laptop ia laptop computer-ko miksonga ne. The laptop is upon the bed. The laptop is upon the bed means-de laptop-ara palang kosako. Ia palangni chanchibo, ini kosako laptop donga ine chanchibo ia. Iara palang, ia palangni kosako laptop mo. The laptop is upon the bed means-de laptop-ara palangni kosako. Apsan daken upon-ni biapo on-ko jakkalatna gita man·aigen. The laptop is on the bed. The laptop is upon the bed. The laptop is on the bed. Apsan katta. Nikgimin upon aro on apsan ong·aia. On·tisaba dingtangjaenga mo. Nikgimin upon-ni biapo on, on-ni biapo upon. Interchange ka·rike, exchange ka·rike, iniko jakkalna gita man·aia. Da·ode, jekai aro, he is sitting on the chair. Iako mija skiahaba mo on-gipa preposition-o, he is sitting on the chair. Chair-o asongenga, chair-ni kosako, iano on-ni biapo upon-ko jakkalatna gita man·aigen. He is sitting upon the chair. Apsan katta ong·aigen, he is sitting upon the chair. Iaba ge·gnian grammatically correct ong·aia, mistake dongja. He is sitting on the chair, he is sitting upon the chair. Apsanaia, nikgimin on, upon, on, upon, interchange, exchange ka·rikna gita man·aia mo ino. Indiba badiaba sentence-rango on-ni biapo upon-ko jakkalna man·ja, aro upon-ni biapo on-ko jakkalna man·ja. Ian dakgipa sentence-rangko ja·mano niangna gita last-chiba. Da·o aro simple example-rangko niangna, jekai, success depends upon our hard work. Hard work mo. Success depends upon our hard work. Hard work means-de rake kam ka·aniko miksonga. Da·ode success means-de chu·sokani. O, double C donga mo? O, double C on·a ino. Success depends ine aganenga. Chu·sokaniara maio pangchakana? Upon our hard work. An·chingni rake kam ka·aniosa ia chu·sokanide pangchakana. Rake kam ka·osa chu·sokaniko man·naba man·bebea. Jerangan rate alsiae Dike income ka·gija donga, uarangni mamung saloba chu·sokaniko man·jawamo. Unigimin success depends ine agania, chu·sokaniara maio pangchakana, upon our hard work. An·chingni rake kam ka·anio pangchaka ine agania. Ian dakgipa sentence-rango upon-ko jakkala. Tade upon-ni biapo ino on-ko jakkalatna gita man·aigen. Success depends on our hard work. Iaba ke·aigen. Unigimin on aro upon ino apsan apsan dake an·ching jakkalna gita man·aimana. On-ni biapo upon, upon-ni biapo on. Success depends upon our hard work inani pal success depends on our hard work ineba ong·aia. Unigimin jekoba jakkalataibo, indiba ke·aigenmo sentence-de. Unigimin success depends upon our hard work indiba ke·aigen, success depends on our hard work indiba ke·aigen. Aro apsan daken gipin example-ko on·aina. I depend upon my parents for monetary ma financial, maiko financial on·atenamo, financial assistance. Financial assistance. Ia double S dongamo. I depend upon my parents for financial assistance means-de anga pangchaka, I depend, depend means-de pangchaka, I depend upon, sani kosako pangchakana, my parents, angni ma·a apani kosako, for maina, financial assistance, tangka paisana gitamo. Tangka paisana angara angni ma·a apao pangchaka ine aganengamo. I depend upon my parents for financial assistance. Ino upon-ko on·gija ino on-ko on·ata ong·oba iaba grammatically correct ong·aigen. I depend on my parents for financial assistance inebamo. Aro ini ja·man mai example-rang on·gnok. Jekai, the villagers depend upon river water for bathing. The villagers depend upon river water for bathing ine aganenga. Tade songni manderangara ba songo donggiparangara maio pangchakana, chibimani chio auna gita pangchakanamo. Auna gita songni manderangara chibimani chio pangchaka ba chibimani chio aurongana. The villagers, villagers means-de songo donggipa manderang, depend, depend means-de pangchaka, upon, depend upon river water means-de chibimani chio for bathing. Bathing means-de auna gitamo. Indake ia upon-gipakora jakkalata. Tade ino upon-ni biapo on-koba jakkalatna gita man·aigen. The villagers depend on river water for bathing ineba ke·aigen. Ia upon-ni palo ia on-koba jakkalatna gita man·aigen. Ken ia upon aro on-de bodla bodli cholina gita man·aimo. Bodol bodol jakkalatna gita man·a. Tade aro namgipa example-ko ino on·atkuna. Jekai, never look down upon the poor. Never look down upon the poor mo. Mamung saloba kangalrangko ba cholgrirangko chonniknabe, mikchepnabe, ba chone ra·nabe. Mamung saloba kangal cholgrirangko chonniknabe, mikchepnabe, ba chone ra·nabe mo. Never, mamung saloba. Look down, chonniknabe, upon the poor, kangal cholgrirangko mo. Never look down upon the poor. Kangal cholgrirangko chonniknabe, mikchepnabe. Dade, inoba on-koba jakkalatna man·aigen, indiba on-ko jakkalrongja ian dakgipa sentence-ranga. On-ko jakkalna man·gen, indiba ino on·titi namkale nikjamo ian dakgipa sentence-rango on-ko jakkalna. Ia on-ko jakkalna man·gen, indiba on-ko jakkalna name nikbrija. Do not look down on the poor. No, ke·de ke·aigen grammatically, indiba iko name dake nikbrijamo, unigimin iano upon-gipa formal ong·bata, cholibata ian dakgipa sentence-rango. Jakkalbata upon-ko. On-ko jakkalatna man·a. Indiba, jerangan, je sentence-on upon-ni palo on jakkalna man·ja, indakgipa sentence-rangba dongtaia. Mai dakgipa sentence-rangchim ukon niangna. Jerangan golpo porairongamo, story poraironga iarangde nikenggen. Pangnan golpoode, once upon a time gipaoni sa·bachengabamo. Da·ode once upon a time means de changsao ba skango ingipani miksongani gita ong·enga iade, changsao ba skango mo. Golpoode pangnan changsao inesa serongabomo A·chikkuchiba. Dikeni English-oba golpo seode pangnan once upon a time ba changsao ba skango ine orto ong·enga. Da·ode iano upon gipinni biapo on-ko sena gita man·ja, iade mistake ong·genok grammatically. Once on a time, iade mamung saloba jakkalja. Namen once upon a time. Ian dakgipa exceptional sentence-rang dongamo, jeon upon-ni biapo on-ko jakkalna man·ja aro on-ni biapo upon-ko jakkalna man·ja. Ian dakgipa sentence-rango upon-ni biapo on-ko jakkalna man·ja. Iarangosan dingtang grikani dongaia. Nagrede upon-ni pale on, on-ni pale upon-ko jakkalna gita man·aigen, ne. Jekai example on·atna, once upon a time, there was a great, great king in India. Means, once upon a time, there was a great king in India. Means de, changsao India-o raja saksa dongachim, ba dal·gipa raja saksa dongachim, ine ong·a, changsao, ine dake. Ian dakgipa sentence-o upon-ni biapo ia on-ko jakkalna gita man·jawa, ne? Aro jekai 1 by 2, ia fraction number-ko English-chi maidake poraia? 1 upon 2 ine poraibomo. 1 upon 2, TWO, iko seatrana. 1 upon 2, inoba upon-ko jakkalenga. 1 on 2 ine dakode de, bilongen nidiknok aro ki·joahamo. Jekai, ia, da·o agangimin gita 1 by 2 ineba poraia, 1 divided by 2, ba 1 upon 2 ine poraia maiko. Maike poraiachim, 1 upon 2 ine poraia. Indiba 1 on 2 ine poraiode ong·taijojok. 1 on top of 2 inode ki·taigen, indiba 1 on 2 inode on·titi ki·joahamo, grammatical mistake ong·a, uni gimin 1 upon 2. Ia dakgipa sentence-rango on-ni biapo ia upon-ko jakkalna man·ja aro upon-ni biapo on-ko jakkalna man·ja. Iarangsan dingtang grikani. Jekai example mingsa on·atna, 2 upon 3 mo. Da·ode iako maike poraigenchim, 2 upon 3 mo, 2 upon 3. Da·ode dike poraia. Da·ode iako 2 on 3 ine poraiode de ki·jojok. Grammatical mistake ong·genok aro miksongani dingtang ong·angenok mo. Uni gimin ia dakgiparango upon-ni biapo on-ko jakkalna man·ja mo. Iarangsan on aro upon-ni dingtang grikanide. Uni gimin jerangan on-ko ma·sia, uarangba upon-ko ma·siagen ta·raken, aro on-ni biapo upon-ko jakkalna man·aia, upon-ni biapo on-ko jakkalna man·aia. Indiba badiaba badiaba exceptional sentence-rango mangmangsan ia upon-ni biapo on aro on-ni biapo upon-ko jakkalna man·ja. Iasan mangmang dingtang grikani. Gimin mitela sakantiko nisoenganina namnika ong·ode, video-ko like ka·bo aro share ka·bo mo. Jedakode sakgipinrangba niksopachina.